Ci nɛ kɔn cal kɛ ji̱ families kɔn ti ten thɔŋ mi ca lat yɛn wä lat ɛ kɛn. Ca lat yɛn ca wä lat ɛ kɛn. Luaŋ kɛ mi nan lat kɛ kɛn kɛ kui̱ cieŋ luaŋ kɛ jɛ kɛ lätni. But tɛkɛ mi cui̱ nɛ kɔn. Go̱rkɛ thabuny mi la kɛ bieyni kɛn. An kɛn pua̱nykiɛn go̱rkɛ jɛ ɣöö jɛn. Denɛ kɛ luäk kɛ yio̱w war. Cuckɛ. Dee kɔn wal go̱r. Kä dee kɔn thabuny dee kɔn ɛ gɔ̱r. Jɛn la bek ŋäraar kä jiɔ yio̱w ɛ thuɔ̱lnɛ. Kɛ yio̱w. Ci kä ji̱ buɔ̱ɔ̱nɛ tëë tuɔɔk kɛ ko̱rɛ pan ciɛ dɔ̱ŋ ko̱rɛ pan ɛ jɛ. Ji̱ buɔ̱ɔ̱nɛ tëë wal tëë kɔn tëë ca bar gua̱thni diaal ca kɛ bar thi̱n. Ka gua̱a̱mɛ tekɛ thi̱n kä ŋuɔ̱t kɛ mi go̱r kɛ luäkdan kɛ. So ŋän ci lɔcdä cɛ tɛth kɛn i̱ diaal kɔn tin ci respond, especially nɛy ti kɔn te kä North Sudan. Lɔw Nuɛr te kä North Sudan cia lat mi gɔaa cia lat ɛlɔ̱ŋ. An bi lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Paul B. Kɛ yio̱w ti̱ti̱ kɛ yio̱w di ca ja̱a̱k kɛn kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci wä mëë ŋuɔ̱t gaat kɔn ŋuɔ̱t kɛ deth. So jɛn cikɛ cop ɛ tämɛ kä nɛ kɔn an ca nɛ kɔn ca kɛ lor ɛ kɛn. Lɔw Nuer community tin te kä North Sudan ci lɔc na tɛth kɛ yɛ kɛ min cia lat. Ala gɔaa ji̱n mi ti gua̱a̱m inan mi ti thi̱n kä mi̱thi. Bi min ca mi biɛ da̱a̱k kä nɛy ti kɔn i̱ cuc. Kɛ ji̱n mi ti ro̱o̱l nɛn kɔ̱kiɛn ci ɣöö ŋuan nyin kun. Lakin ti ro̱o̱l nɛn kɔ̱kiɛn kɛ yio̱w. Ram mi a thim itɔɔn na tämɛ känɛ jiɛn kä South Sudan, ja piny kä South Sudan. Tɛkɛ ram mi thil gua̱a̱m mi dɛmɛ gua̱a̱m ti thi̱n ciemɛ tɛk kɛm. Mi luni wä jiɛn. Kɛnɛ ti diaal a tɔ̱ ca la̱t ca ka̱n ɛ kɛn. Jɛn a ci wut cia ku lo̱w nɛn kɛnɛ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ North Sudan. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ North Sudan. Kɛ cia tetdun cia ri. Sorry, ca ŋä yɔ telephone. Bɛ rɔɔdɛ gään tämɛ. Cia tetdun cia ri kɛ kui̱ nɛn kɔn tin cuc. So yɛn i̱ ti kɔn in tekä North Sudan ci nyin kun cikɛ cop. Nyin kun cikɛ cop kä ji̱ buɔ̱ɔ̱n i̱ kɔn ciɛ kä gan man kɔn tin cuc. An yɛn i̱ diaal kɔn ti la luäk. Nɛ kɔn ca kä naŋ kä pa̱ny jiaal. Bi riet ɛn ɛmɛ bɛ kulɛ wä ciɛ bä luny kä yɛ run. Bä yɛ bä ka̱m ram ɛnan. Ɛn dee kɔn diaal ɛ jiɛ kɔn tɛmɛ ram mi ciɛ kɛ Paul B cɛ duɔth rɛy families kɔn. Ram mi ciek kɛ Paul B cɛ duɔth kä families kɔn. Ŋuɔ̱t bä still bä gua̱n ɛn a te thi̱n bä mi ci duɔr ciɛ ja̱ ciɛ mɛn ca lat ji̱ ka tuɔ̱m ca ŋuani ca kɛ ja̱ kä jɛ cikɛ cop bä. Ŋuɔ̱t dee la ɣöö ram kɛɛl kä kɔn i̱ tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ South Sudan ciɛ nɛy diaal kɔn ti luäk mi ci duɔr ciɛ jɛ. Di Paul B di dee cɔl. Ciɛ derɛ inbox, derɛ yɛ kam jɛ kɛ kui̱ buɔ̱ɔ̱nɛ. Kä mi ci thia̱a̱ŋ ni Mary Nyandɔw ŋuɔ̱t is still bi ŋä jiɛ gua̱nan a ta̱a̱ thi̱n. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛ nan a dee go̱r nɔmɔ wä dee lar kɔn kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱nɛ kɔn kä yɛn ji̱ North Sudan ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ la nan cia lat. Wanɛ mɛ bä ben kä ta̱a̱ nan ci tekɛ cieŋ. Ala ta̱a̱ nan ci tekɛ cieŋ. Lɔw wan ka jɛ kɛn ciek kɛ mɛ ca lar yɛ pan ɛ ɣöö kɛn ɣɔn kɛn ɛ ɣöö kɛn bikɛ ruac kɛ rɔɔdiɛn. Ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ca ŋa̱c kɛn ɛ ɣöö jɛ rɛy lɔɔkä kä ruam ili̱w. But wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tolciɛk kɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk. Kɛ commissioners kiɛn da̱a̱ rɛw. Wur mi cɔal kɛ Bol Makuëë kɛ wur mi cɔal kɛ Gatkuɔl Gatluaak. Ci kɛn ɛ go̱r. Ci kɛn ɛ go̱r. Ɛn ɣöö min ca ŋi̱i̱c Lɔw. Ba la̱th lät ɛ kɛn. Kuay lɛ la lät yɛn ɛ ti diaal kɔn la yɛn ɛ go̱r kä social media. Nɛy ti kɔn cia liŋ ca wee ci wä rɛy lɔɔkä. Ri̱wdiɛn diaal ca kam ni ko̱r ɛ kɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn ɛ tëë kɔn ɛ te kä wa̱a̱r ca liŋ ɣöö ci gaat ja̱a̱n cikɛ jiɛɛn. Ri̱wdiɛn diaal kɛn ɛ ti kɔn ɛ ciaŋ kɛn ɛ Lɔw. Kɛ general tin kɔn tin te rɛy lɔɔkä. Tëë kualɛ yɔ̱a̱n mac wal mec. Ɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol, kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëë. Loc ni kɛn gua̱a̱rdiɛn ëë dan ëë ca kɛ deploy thi̱n. Tekɛ kɛ gua̱a̱rdiɛn mi la nyuur kɛ thi̱n ɛn ɣa̱c ɣöö kä te a ji̱ tekɛ gua̱a̱rdiɛn mi la nyuur kɛ thi̱n. Mi ŋuɔ̱t ɛ bä rɛy lɔɔkä bä dee kɛ ro̱ŋ thi̱n. Ba dee gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat lɔɔkä ti te rɛy lɔɔkä Lar kɛn ɛ ci kɛn go̱o̱r kɛ mi cual kɛ IO. County Nyirol kɛnɛ county Akobo kɛ nyin IO. An mi cikɛ jiɛn cikɛ wä kä luɔt kɛ ni gua̱a̱rdiɛn. Thilɛ gat lɔɔkä mi go̱o̱r kɛ wä ba näkɛ. Mëë ca kä liŋ a wä cikɛ ben ci na a ben ca kä ma. Ca rɔ depend. Ko̱rɛ dan liŋ in a kä Walgak ci Akobo West kun a depend rɔɔdiɛn. Ma kɛn kɛ ko luɔrä kɛn kä kac kui̱. Mëë ca liŋ a wä ka ben. Luɔrä kɛn kä kac kui̱. Gaarä näk riet mi cual a wä ci ɣac wä li̱w rɛy lɔɔkä näkɛ. Kɛ wal mäc kɛ mi kɛt kɛ ni jɛ kɛn la dit. Ci nɛ ɣac ɣöö joc, ci nɛ ɣac ɣöö joc, ci ɣöö thil mi cual ɣac ɣöö rɛy lɔɔkä. Ci ɣac ɣöö bi nyɔk li̱eŋ rɛy lɔɔkä nɔmɔ cɛ kɛ jakä wä jiɛn cɛ guɔ̱rkiɛn cɛ kɛ rep kä kumɛ Salva Kiir. Kä cɛ siasiin kiɛn jakä wä kɛn pua̱nykiɛn mɔc kɛ kɛ kɔmni. Ɛn tämɛ mi ca lɛ ni nyɔk kɛ mi liɛŋ kɛ jɛ Jinubin ɛ ɣöö tɛk ɣac ɣöö mi dee lɛ juɔ̱cni naath. Näk gaa lɔɔkä nɔmɔ kä gaa lɔɔkä ti kɔn ca rɔ jiɛn la wä dee la kua̱r. Ba dee wur mi cɔal kɛ John Luke ba yɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Jimmy Wutɔŋ Liɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl Yakuac. A wee kɛ wur mi cɔal kɛ Maciwen Kalaŋ ɛ kɛn inɔ. Tɛr an ciɛ tɛr cieŋ. Ram mɔ cieŋ ci rɔɔdɛ mɔc kɛ a ji̱, a ji̱ kɛ biɛl. Ba dee lɔa. Cikɛ nɛy ti ca mɔc yɛ la ɣɔɔ kɛn pa̱nykiɛn. Kɛn nɛy ti ca ti kua ŋi̱i̱c yɛ kumɛ Salva cikɛ ti ca ŋi̱i̱c kɛn yɛ gaa lɔɔkä ti la ca. Ca näk kɛ bi näk kɛ mi thilɛ lɔw thilɛ kɛ ŋa̱t kɛ thi̱n ca li̱eŋdɛ nhɔk. A gaa lɔɔkä tin te ma bo̱o̱th dhɔl tɛɛrɛ idiɛn. Kua̱r yet mɛ lɛ lar kɔn kɔn itin nan diaal ko̱ruun. Mɛ wä nɛ mɛ wä cop gua̱a̱th mi a bɛ cop thi̱nä. Cuarɛ dääk dhɔaaran cuarɛ jɛ go̱l go̱rä. Dhɔaaran däk a wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ wäl nyääk kɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ tuer cɛ kɛ kuääriɛn. Ni Riɛk Ga̱a̱y. Ci Riɛk Ga̱a̱y ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ jiɛɛr Riɛk Ga̱a̱y ɛn tämɛ jɛ a wi̱i̱ ɣöö jɛn ɛ ba ka̱m kɔm Taban Dɛŋ Ga̱a̱y nä. Go̱o̱r ɛ ɣöö dee woc kä gavana. Dee ka̱m rat dee diɛn kɛn i̱ di kɔn cuŋ kɛ gavana. Ɛ la duny Jɔŋlei but dee ka̱m kɔm Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Ɛn ɣöö ba ka̱m kɔm Taban Dɛŋ Ga̱a̱y, ba ka̱m kɔm Taban Dɛŋ Ga̱a̱y kɛ ɣöö ci ɣöö thil a i̱ ɣöö rɛy lɔɔkä ca gaa lɔɔkä nä. Ŋot kɔn jiɛt. Kän lia̱a̱ Riɛk Ga̱a̱y ni thuɔ̱k puɔ̱nydan kɔn i̱ di cal kɛ lɔw. Kɛ ɣöö ci Riɛk Ga̱a̱y cɛ ŋu lɛl cɛ lɔw cɛ kä da̱a̱. Ci Riɛk Ga̱a̱y cɛ lɔw cɛ kä luäŋ kɛ mi dääk kɛ cɛ rɔ moc kɛ jiɛn rɛy lɔɔkä ti go̱r kɛ jɛ ba gaa lɔɔkä ba kä nääk kɛ. Duŋdɛ ɣöö yɛn ji̱ gaan tin kɔn i̱ ca gaat ca kä dap ɛ kɛn. Bä yɛ la̱r nɛ mɛ ŋot kän thaakdɛ kän pɛn thi̱n köpɛ rɛ dhieel mɛ pɛn thi̱n cäŋ wɛ pɛn thi̱n kɛ dee tɔt bɛ pɛn thi̱n. Ɛmɛ la̱t kɛ mɛ tämɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ci kɛn ɛ bi nhɔk bikɛ ɣɔ̱ tɔ̱ thäri jiɛn. Tämɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kööl kɛ rɔ̱diɛn kööl lo̱k kɛ jɛ bi gaa lɔɔkä bikɛ li̱w. Ba la̱r yɛn ji̱ gaan diaal kɔn cuay kɛ mac kä cuay kɛ li̱th. Ɛ ɣöö run mi wä gat ran mi wëë wä li̱w kɛ lia̱a̱ mëë tämɛ. Näk kɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ tuɔl cɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ wäl nyääkdiɛn kɛɛl kä Riɛk Ga̱a̱y. Kɛ commissioners kiɛn da̱ŋ rɛw. Ni Buɔl Makuei kɛnɛ wur mi cɔal kɛ gat köl Gatluak Kɔacia. Kɛ ɣöö bi salary ga̱a̱n da̱ŋ rɛw bikɛ ja̱l. Kɛ ɣöö jɛn bi deployment ga̱a̱n mi nan wi̱c kɛn ciek kɛn pa̱nykiɛn ca kɛ ŋi̱i̱c rɛy lɔɔkä bɛ continue. Bikɛ te ciöt kä Salva dɔ̱ŋ ba kä confirm. Ɛ jɛn go̱r kɛn ɔmɔ tämɛ kɛn ɣöö bi gaa lɔɔkä bikɛ naŋ. Mi wee wä nyan a bɛ cop gua̱a̱th mia̱thi̱n ci ji̱ ɛ ɣöö bi nhɔk ɣöö kɛn ba kä nyɔk kɛ mi yakä kɛ. Ba gaa lɔɔkä ka̱m mi go̱r kɛ. Ŋän kuakä la identity kɛ ɣöö yɛn ɛ ti kɔn ti nan ti la li̱eŋ ni kɛn. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö min jiäk rɔɔdɛ piny ɛ li̱eŋ cäŋ ci na bɔ in detail. But ba la̱r yɛ jɔc. Ɛ ɣöö kɛn ɛ ti kɔn ɛ tekɛ wur mi cɔal kɛ John Luke Baya tin bo̱th kɛ John Luke Baya wä kä Maciwen Kalaŋ, wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak, wur mi cɔal kɛ Jimmy Wutɔŋ Liɛ, wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl Yakuac. Cikɛ wee la ji̱ köör. Kɛ ji̱ cieŋ ti ca deploy kä dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Wä ni kɛn gua̱a̱rdiɛn. Kɔn ni mɛ tekɛ ni Kiir ca ŋa̱c kɛn wä ci ja̱a̱ŋ jiɛn. Cikɛ wee la ji̱ köör. Pan mi wa kuɔth thi̱n mi nan kuɔk thi̱n kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱. Muɔth dhɔr rara wä nyɔri run kɔn gaat di näc kärɔɔdan. Cuanɛ lia̱a̱dan go̱r go̱lä. Banɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö ci lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱dan ɛ ca kɔn lat ɛ gaat ti nhiam cɛ rɔ nyɔk ben. Ɛ nyɔk leni gaat da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ commissioners kiɛn da̱ŋ rɛw. Ɛn a kɔn cɛ luäŋ kɛ mi ba kɔn da̱a̱k kɛ ɣöö jɛn mi yuɔth kɛ kɛn täämɛ. Go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn ba kɔn da̱a̱k. Thilɛ ko̱r mi ci röm kä kɔn counties da̱a̱n diɔ̱k. Mɛ la ruac nɛy ɛ tämɛ ciɛ ɣöö tɛk kɛ ram mi dee puɔ̱t dee ŋak. Ruac naath kɛ ɣöö dhɔran nan ciɛ dhɔr mi ci mɛy da̱a̱k ka̱n a mɛy da̱a̱k. Ciɛ bi bɛ dee wä nyääk. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Mabothɔl. Ni kä ga̱rä ti nhiam. La wan kɛ jɛ kän rɔɔdɛ mɛy da̱a̱k. La caap lɔ kä la cuŋ kɛ la lɔ. Mi ci siasin kiɛn wee bä kɛ ba duɔ̱ɔ̱r mi jiee ba dal rɛy lɔ kä la cuŋ kɛ la lɔ. La lɔ a cuŋ la lɔ. Wec gua̱a̱r. Ala nɛmɛ thiɛk rɛydɛ. Nɛmɛ thiɛk rɛydɛ. Kɛ ɣöö ti la̱t kɛ tämɛ gaat kɔn te kɛɛl kɛ wä nyääk kɛ ti jiääk. Pɛy lɔw rɔ kärɔ. Mi tëëkɛ gua̱a̱th mi ca liŋ duɔ̱ɔ̱r wä kɛ thi̱n. Mëë liŋ yɛn cieŋ ëëdan i̱ cikɛ wä kä Akobo West. Ca ti jiääk wä la̱t kä Akobo West. Kä mäni ɛn tämɛ la nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ciëŋ lɛ̈ɛ̈ la ka jiɛc. Kɛnɛ kɛn gaat ciëŋ yɔl tɔ kɔn. La ka jiɛc bäkɛ bä gaat rɛy muɔ̱r. Cɛ mëë tuɔɔk ni. Ni mëë kuanɛ tey ni wal canɛ rɔ mëë pɛy kärɔ kɔn lɔ. Känɛ mëë tuɔɔk. Mi wä ji̱ ganɛ ti̱i̱ tin kɔn tin la̱t kɛ jiäk mi wä kɛn ciaŋ mi jiäk wä lo̱. Bi lia̱a̱ bɛ te thi̱n. Bi lia̱a̱ bɛ te thi̱n. But cieŋ di̱t ni jɛn käraan. Mi kualɛ latdɛ wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk Bayɛ kɛnɛ jiɛ mi ɣöö tɔ̱ŋ li̱eer. La jiɔkɛ kɛ ɣöö cieŋ di̱t ni jɛn käraan. Ci nɛy gaat lɔɔkä bi näk kɛ kɔn go̱o̱r nɛy ni freedom. Mëë ca kɛ näk wal mëë mi tɛɛkɛ mi jiɛ yiëë kiɛn kɛ nɛy tɛɛ kɔn ɛ ca näk. Ni kä di̱t mään ɛmɛ ni gaat. Dee lɔw nyɔk loc guäthdɛ ba a bikɛ a lɔw. Kɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi go̱o̱r la wä kärɔ̱. Kuɛ la plan wurɛ jäŋä mi ca wä la ni jɛ thi̱n la wä bɛ pa̱a̱th ɛ mi̱eth kɔn. Lo̱k ga̱rä li̱eŋdɛ kɛ ɣöö ga̱r ti kɔn tɛ̈r kɛ ni ko̱r mi ca liŋ ɛ kɛn. Jɛn ɛ kulɛ biɛt kɛ lɔw mëëdan ɛ te ji̱ käny mëë tekɛ li̱th. Mëë thilɛ ram kɛl mi cɔal i̱ ja̱ŋ mi ca nööŋ rɛydiɛn mi tuɔɔk kɛ ni duɔ̱ɔ̱r. Cu lɔw cukɛ biɛt. Cu lɔw cukɛ biɛt. Mëë ci ja̱a̱ŋ bɛ rɛydiɛn bɛ ba nyin kiɛn ɛ kɔn bɛ la̱t ɛ jɛn ɛ la̱t kɛ ni tiɛɛ diaal ɛ kɔn ciɛ maari. Ni lɔw. Nɛy ti kɔn ŋuɔ̱t wäthkun kɛ mi tëkɛ. Lueek gaatkun. Lueek gaatkun. Ɛn tämɛ ma bo̱o̱th dhɔl jaa jäl kɛ mi tiŋ lööni lar jɛ ca mɔc kɛ kual i̱ ciɛnda. Kä gaat ciɛnda tëë diaal tëë kɔn tëë kɛl kä tëë lɔl kä bɛ kɛn kɛn gat köl gat luaak ɣän. Thilɛ ram mi ca mɔc kɛ guɔ̱rɛ kɛn. Nyuur kɛ la ca. Thilɛ ciɛnda ti ca mɔc kɛ ca kä kual kɛn. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi cɛ deploy. Thilɛ ram mi ci ma bo̱o̱th dhɔl ɛ deploy kɛ ɣöö jiɛn da̱a̱tu min tɛɛ gua̱a̱r nan a tɛɛ thi̱n ɛ not confirm kä kumɛ Salva. Ɛŋa kä gaat ciɛnda mi dee guɔ̱r ma bo̱o̱r wä ma. Nyuur kɛ la caap ti ti ni kɛn kɛ kuakiɛn. Mi ci caap ɛ lar ɛn tämɛ wä kɛ nyuur gua̱a̱rdiɛn ala dhɔr caap. Ɛ mi dee ran ɛ lɔ tiŋni lo̱o̱c ɛ dääk ni cieŋ ɛn ɛmɔ. Go̱r nɔ bɛ gaat ciɛnda tin kɔn in ti te kɛɛl kɛ jɛ bɛ kɛ kuɔɔk kɛ gaat ciɛnda ti nyuur cieŋ ala caap. Jɛn ɛ go̱o̱rɛ. Yɛn tiɛt dee siasa ma bo̱o̱th dhɔl ɣöö jɛn cɛ bä raar la siasa mi jiääk. Yɛ lɔw. Siasa ma bo̱o̱th dhɔl ɛnan ɛ jäl kɛ jɛn täämɛ cɛ bä raar la siasa mi jiääk. Ci ma bo̱o̱th dhɔl cɛ la, I'm sorry, ba lar a riet mɛ ram mi di̱i̱t kä ŋä but ba lar. Ma bo̱o̱th dhɔl cɛ la a kɛr dɔ̱rä kä lɔw. Because ti kɔn ilɛ den tämɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɛ ti jiɛ ci ram mi pɛl kɛ dee lat kä gua̱nda bä. Mi cɛ gaat da̱a̱r rɛw ti lar kɛ kayɛ kɛn cɛ kɛ nɛn bä kä kuɔth kuuthä kɛ. Ruac jɛ i̱ ciɛ nyɛ biɛl i̱ kɛnɛ gaat bal. Jɛn ɛ wut ŋa̱a̱ni ɛ wut gaat bal. Kä gaat bal kɔn te kä a i̱ ɣöö kɛ kɛn dämani te kɔn jäl kɛɛl kɛ jɛ. Ruac jɛ kɛ ciɛ nyɛ biɛl ti kap kɛ ni ko̱r kɛn ciɛ maari. Ɛ siasa mi jiääk. Ala ŋä nyandɛ ɔ liäŋä. Kä ti kɔn ti liɛŋä kɛ ta̱a̱ ŋäcɛ ni ciɛ mandan ni lɔw. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ thun duël ti dee wä li̱th ɛn tämɛ. Kɛ ruac ti kɔn lat kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. A jɛn ku yɛn a la nɛ la bara la go̱r jɛ bä ruac yɛ. Kɛ wä dhɔra nan mi wä rɛr wä rɛr dɛ bä rɛ pa ciɛ kɛ tuɔk kir. Canɛ bä ŋa luäŋ kɛ ruɔl. An ba rɔ näk jiäk. Kɔ yɛn da̱ŋ diɔ̱k diaal yɛn gaat inɔ da̱ŋ diɔ̱k pär yɛn. Kɛ nyiɛ mɔr kun da̱r ɔ pär yɛn la. Thilɛ ram a buɔc yɛn diaal bia thun yɛn rɔɔdun. Wɛrɛ wä thuc ci buɔr ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ dundun. Näk a lɔc buɔrä. A jɛn kual a go̱r jɛ ɣöö jɛn ba mi̱ethkun ba kä liny ciek kɛ wäŋ bɛɛl. Ba kä moc kɛ mi cam kɛ kɛ ɣöö jɛn ba yɛ kulɛ wä na mi̱ethkun. Ŋa̱c kɛ jɛ ma wiaa wä pɛn thi̱n kärɔ yɛn kärɔdun bia rɛ tim bi bo̱r cu breathe. Thilɛ mi bi bo̱r la moc kɛ riɛŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɔr bo̱r nɛy ti kɔn in lo̱k kɛ nyin kiɛn ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä jɔ̱ŋkɛ ley kɛ lɔw. Jɛn ɛ näk kɛ kɔn ciek kɛ rɛc. A jɛn ɛ bek kɛ wur mi cal kɛ Gäräŋ Ateny. Bɛ bä kiɛn ni rɔ lɔɔkä. Nyuth ɛ gaa lɔɔkä ɔ ciɛ ɛ jɛn ɛ cikɛ ja̱a̱ŋ 1991. Jɛn ɛ gaat tëë ca gua̱nikiɛn ɛ kɛ 1991 lɔw. Kɛ kɛn ba gua̱nikiɛn bɛ col ti bäni na ba bä col dhɔr mëëdan ciɛ ma. Cieŋ tɛm mi lo̱k kɔn ɛ kɛ rɔɔdan. Ɛ liadan ci tuɔɔk kɛ tin a bä dhɔr mi bëë. Kɛ rɔk mi bëë ni rɛy ja̱a̱n ni buɔɔr. Nɛn ɛmɛ nɛn kɛ mɔ tha̱a̱ŋ nath. Mi nɛn kɛ tha̱a̱ŋ nath nɛn ɛ jɛ. Lat ti kɔn ti lat kɛ kä social media ti gua̱din mi jɛ kɛ thi̱n jɛ kɛ gaat kɔn ti mi̱eth tin ca jiɛ ɛ buɔɔr. Gaat kɔn ti mi̱eth tin ca jiɛ buɔɔr kɛ kɛn tin kɔn tin jɛ lat ti kɔn kä kɛ. An bikɛ bɛ rɛydan kɛ kɔn. Tɛkɛ mi ca ba̱ny rɛydan ɛ kɛn. Bikɛ ben rɛydan kä lat kɔn. Ji̱n kuɛl ɛn tämɛ ca ciënda kuec na̱a̱kiɛn ni rɛy ciënda. Ca ciëny ɛ biɛl kuec na̱a̱kiɛn ni rɛy ciëny ɛ biɛl. Ca gabal kuec na̱a̱kiɛn ni rɛy gabal. Bɛ ŋuɔ̱t rɛy lɔɔkä la ɣöö jɛn bɛ ŋuɔ̱t mal a kɛɛl ɛ la cɔl a rɔ gaat inɛ. Bɛ ŋuɔ̱t thi̱n. Ma bɛ ku kään cia ku liŋ ni mi lat kɛ wur mi cɔal kɛ Wut Tɔŋ Liek ɔ. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk Bayɛ. Kɛ wur mi cɔal kɛ Maciwen Kalaam. Kɛ wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak. Yɛn kuay ti kɔn ci duɔth. Ma bɛ kään cia liŋ ni ruac nan lat kɛ kä nɛy ti kɛn ji̱ tëk kädun. Kä nɛy ti gaŋ kɛ tëkdun. Ma bo̱th dhɔl youth ni yɛ ko̱run ba wä confirm. Gat ko̱r Gatluak Kayam youth ni yɛ ko̱run. Kɛ bi salary kɛ bikɛ lät. Bol Makuei youth ni yɛ. Yɛn gaat tin youth diaal ni kɔn tin kua tëkdun ɛnɔ. Dee yɛ rɔ woc kɔr nɛn ni gaŋ kɛ tëkdun ni kɛn. Bia wä jal kɛɛl kɛ ram mi go̱o̱r ni näkdun. Jɛn bɛ wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk Bayɛ. Mi wɛ kän ca yɔn ma jɛ, wur mi cɔal, ɛ jɛn wur mɛni. Kɛn nɛ kɛ ti kɔn ni nööŋ kɛ jɛ gua̱a̱ nööŋ kɛ thi̱n. Cɛ lɔ bi yɔn mac. Kɔ ca guic kɛn rɛy lɔ kä mi naan kɛ li̱w thilɛ ja̱ŋ mi a thi̱n a banä. Thilɛ gar ba yɛ lɔcdɛ ɣöö jɛn ba gaa lɔ kä bɛ kɛnä. Min kur nɛy ti kɔn in jäl kɛ ɣa̱c ɣöö ko̱ kɛ lɛ käp. Plus a general yɛ lɛ kɔn. Dee yɛn ɛ lo̱o̱k ɣöö bia te kɛɛl kɛ ram mi gaŋ tëkdun. Kɛ wa kuɔth ni yɛ cieŋa kɛnɛ cieŋa. Luɔc kɛ tëë wal tëë kɔn thi̱n. Ɣän yɛn a cä ruac bɛ päl mäni cäŋ anan cɛ pɛn guäthdɛ. Kɔn nɛn anan anɛn a jɛ. Bɛ jiäkä yɛn a itin kɔn te kui̱ a ji̱. Nɛn anɛn a jɛ bɛ jiäkä jɛn bɛ jiäkä kɛ yɛ. Yɛn ti kɔn te kui̱ a ji̱. Bɛ jiäk kɛ yɛ. Kɔ yɛn kuɔth kɛ ni yɛ. Kä jɛn go̱r kɛ nɔmɔ. A plan mɛ ca lɛ ni kɛ gua̱a̱m bä. A jɛn kual a go̱r nɔmɔ ɣöö jɛn a tuɔɔn ɣöö yɛn pua̱nykun biarɛ na kä ruɔ̱dun. Bi wur jäŋ cu nyuur comfortable. Ciɛ bi lɛ car ɣöö jɛn dee yɛn ɛ kun tɛ wal mëë dee yɛn kɛ col. Ciɛ lɛ car jɛ ɣöö dee yɛn lɛ wä raw ciek ɛmɛ ci gär ŋa̱t tɛny bɛ raw. Ɛ bɛ dɔɔŋ kun bɛ moc kɛ kuan ciek kɛ jiök thɛr jiɛɛn kɛ ɣöö bɛ kulɛ nyuɔ̱th gaa lɔ kä ciɛ nɛn. Ɛn ya dɔ̱p ala lo̱c ɛn ɛmɔ lɔ. Lo̱c ɛ lo̱m di̱i̱t. Mëë ca lat ɛ gär ŋa̱t tɛny wal mɛy. Cɛ leny ni niɛn duun 2013 ɛ dan ɛ lat kɛ kɛn ɛ gat wur mɛ ca lɛ kär bin ɛ ŋa̱t ɛ kä. Tëë nakä naath ɛ kɛn. Tëë nakä naath ɛ kɛn door to door kä Jubɛ. Cɛ leny jɛ. Ni tëë kɔn mɛ bä kɛn ɛ bänä kɛn kɛ revenge. Dee yɛn ɛ kui̱. Ɣɔn mi wɛ tëë luaak mi wä lia̱a̱ lɔɔk kɔ support ɛ bɛ luaak support i̱ luaak li̱w cä te kɛɛl jɛ. Cä te kɛɛl kɛ luaak mi dee lia̱a̱ lɔɔk kɔ support kɔ thim bi kɔn benefit thi̱n. A li̱w ni luaak mi ci wi̱c ŋɛny pa̱a̱m a ciɛ go̱r a puc wä bɛ luaak yɔ̱a̱n mac. Ciɛ ma ga̱a̱ŋ kɛ ni yɛ ma tämɛ yɛn te kɔn te kɛɛl kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Bun yɛn kɛ jal a ri̱i̱r kɛ mɛy la ɣöö käp i̱ kɛn yɛn a i̱ ɣöö ko̱r a i̱ ɣöö mi la guurikun. Ɛn party a i̱ ɣöö kɛnɛ a ji̱. Mi kuac yɛ thi̱n in te mi ca kuɛ tekɛ mi ci ben thi̱n ɛ nya a ŋa mi ca mi cuŋ kɛ yaŋ. Nyal thi̱n. Kä yɛ yɛ lɔw kärɔ cia ji̱ŋni mi jɛ kɛ Junubin diaal thi̱n. Dee yɛn do̱ Junubin bɛ ɣa̱a̱t wi̱i̱dun kärɔɔdun la wä bia bä nän rɔ kärɔ. A ciɛlɛ ni mëë gɔaa mi ciek kɛ mëë cia lat kä Köpɛ. Kɛnɛ mëë cia wä lat kä Pajut. Cia kä Paruëëdɛ rɔ. Ɛ party. But then party cɛ la luny ni rɔ duel man. Jɛn ku kɔn lɛ ben nɛ kɔn te kui̱ jäŋä. Party cɛ rɔɔdɛ la luny duel man. Ma la rɔɔdɛ dääk bia rɔ dääk bia te bi ŋa te kä part nɛmɛ, bi ŋa te kä part nɛmɛ, cuŋ yɛn i̱ cieŋ. Mi kui̱ yɛn ɛ. Cuŋ yɛn i̱ cieŋ. Ɛ ɣöö ji̱n ɛmɔ bi wä jek kä raam mi biɛ nööŋ cäŋ. Ma bi raam mi jɛ wä jek kä raam mi bɛ nööŋ cäŋ. Jɛn ta̱a̱ party kä jɛ luɔt party kä nɔmɔ. Kɛ kɔn diaal Junubin thil ram mi dee wee i̱ ci dee te kui̱ ŋa. Lakin party mi jiääk ɛ näk naath ɛ. Min gɛɛc kɛnɛ jɛ ciɛ wä näk naath. Ciɛ wä cɛ duɔ̱ɔ̱r wä naŋ ala duun dueelɛ. Aŋa mi lany kɛ thi̱n SPLA. Thilɛ ram mi lany kɛ thi̱n. Ci gua̱n ni nɛni diaal li̱w thi̱n. Ci gaat man ni nɛni diaal li̱w thi̱n. Ɛ dunan kɔn Junubin ciɛ kɛ mɛ la kɛ jɛ jɛn wur nan a pay ben kuäärä kä kuäär dee ni mɛ wuɔc kɛ mɛn te nyin kɛ däärɛ. Cɛ ri̱t kɛ lar ɣöö wä ki̱t ɛ dan a te na dɔɔr. Cikɛ kɔn jal ala ɣöö kɛn kä gaat ja̱a̱ni. Rɛy köör ɛ dan ala nyi̱i̱n na kɛ jɛ lap thi̱n. A jɛn tɛk kɛ gua̱a̱m ɛ tekɛ thi̱n. Ala wä kɛ naan dhieec rɛy moment ɛmɛ te na thi̱n rɛy tëë diaal la kɔn tɛ̈r ɛ ko̱r kɛ nuäär. Jɛn i̱ nuäär mi ti kɛɛl kɛ jɛ. Thilɛ mi la diw rɛy tëë kädu. Ɛmi pay ben kuäär ɛ la kuäär dëëni. Cɛ ciötdɛ cɛ gör bä ciötdɛ mɛn cɛn kɔ yikɛ mäthnikä. Cɛ jɛn mi pay ben kuäär ɛ la kuäär dëëni cɛ lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Nuäär mi jäli kɛɛl kɛ jɛ. Thilɛ mi la diw wi̱i̱ kua ko̱r ciɛ kua ŋu. Tɔ diaal la lät nuäär kä kɛ gua̱a̱thdɛ. Käm nuɔ̱ɔ̱ri kuäär käm ji̱ kuän kä cieŋ a ji̱ gɔaa. Ciɛ jɛn. Ɛ party. But party cɛ luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn i̱ bi wä cɔɔr bi bä nɛn i̱ ciɛ mɔɔri. Ram mi thiŋ i̱ ram mi thiŋ i̱. Jɛn la jɛ lät. Yɛn tɔ yɛn i̱ bia i̱ cia ku yɛn i̱ cia wi̱i̱n i̱ kän yɛn wi̱i̱n. Ala party thil bä nan ciɛ duɔ̱ɔ̱r thil gɔm naŋ na thi̱n. Duundɛ ɣöö thaak kä duɔ̱ɔ̱r mä känɛ pɛn thi̱n. La guic yɛn ɛ ɣöö i̱ ma la̱t kɛ mɔ ram mɔ dɔ̱ŋ gɔaakä. Kä la gɔpɛ lɔcni ti kɔn tin ni tin dak cärkiɛn kä ji̱ mi̱eth. La gɔpɛ lɔcdiɛn. La ran ɛ ɣöö yuɔt ti diaal ɛ kɔn kɛ te yuɔt kɛn rɔɔdiɛn. Te ram mi ci kuäär dee jiɛ mi tɛkɛ mi ruëëni ram mi gɔaa. A lar yɛ gɔaa. Ti diaal ɛ kɔn ɛ te kä Jubɛ dee ca rɔ duɔl kɔɔr thil pä. Riwdiɛn diaal ɛ ŋuan ɛ kɛn mi ruëëni ram mi gɔaa mi ŋäc mi te wi̱c jɛ ŋi̱th. Mi ci ma näk nath te riwdiɛn ɛ ca kuäär dee jiɛ kɛn. Kɛn i̱ ti kɔn i̱ ca kuäär dee jiɛ kɛn i̱ kuay lɛ ni a walɛ yɛn ji̱ thuɔ̱ɔ̱ duëël. Mi go̱o̱r ɣöö jɛn bia pɛl. A duɔ̱ɔ̱r ci la luny cäŋ. A duɔ̱ɔ̱r a ci luny cäŋ. Kɔm wi̱i̱ kɔn ni kɛ nɛɛku ni ɛmɛ go̱o̱r mɛ nhiam ci bɛ wä jiɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö ni ji̱ party ni puɔ̱nydan kɔn ji̱ a i̱ ɣöö kärɔɔdan ɣöö ɛn tämɛ mi ku kɔn rɔɔdan wä näk kɔn lɔ wa bar wä näk thi̱n ɔ i̱ wä pa̱a̱n ni a i̱ ɣöö ŋot dee mi dee ka̱m kɔn ɛ a i̱ ɣöö la mi di̱t ca bä ka̱m kɔn kɔ ba kɔn cɔl i̱ dɔaar. Ŋäc yɛn ɛn ɛmɛ wä tɛth thi̱n ba yɛ cɔl i̱ dɔaar yɛ lɔw. Dɔaar mɛ nani dee man ba yɛ cɔl i̱ dɔaar. La tëëkɛ gua̱a̱m la wä jiääk thuɔ̱k thi̱n ɛ bi gɔɔy wä benɛ. Tëëkɛ gua̱a̱m la jiääk ɛ wä thuɔ̱k thi̱n ɛ bi gɔɔy ben. An ɛ gua̱a̱k gɔɔy nɔmɔ jɛn gua̱a̱k la luɔ̱th kɛ wut thi̱n. Kɛ wut ɛ wut mi gaŋ raandɛ. Wut mi näk raandɛ ciɛ wut mi la ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r. Wut mi gaŋ raandɛ. Ɛ jɛn wut la ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ gat gua̱n mɛ te kui̱ gɔ̱a̱r kɛ wä la ŋäc jɛ ɣöö mi gaŋ raandɛ luäŋ raandɛ gaŋ mäni ɛ ŋän bä bɛ ŋɔl luäŋ gaŋ jɛn ram mi la ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ama la liŋ yɛn ɛ ca raan yuɔr piny thim ɛ ka̱m ɛ jɛ mɛ thim ɛ lɛr kä jɛ ɛ ji̱n iŋu ɛ mi ca nɛn rɛy lätdu. Ram mi näk nɛ kɛ cɛ mi gɔaa la jiäk rɛy tekädɛ. La jiäk jɛ rɛy nɛn ti duɔ̱ɔ̱r ba nɛy ti pɛl ca dee lɛ ni ɛ ŋäc nyandɛ wä pal mɛ cɛ ram mi näk raandɛ ca dee moc duɔ̱ɔ̱r. Dee ŋa̱c gɔaa wä rep ɛn ŋäk kɛ namba. Ca dee ka̱m mi gɔaa mi ŋa̱th ɛ wä nɔmɔ jɛn ɛ duŋ ɛ mi bi party dee jakä gɔaa cɛ dee tuɔɔk. Ni rɛy a i̱ ɣöö te kɔn thi̱n kɔn i̱ te kɔn i̱ cal kɛ ji̱ thok dil in diaal kɔn kua i̱ ɣöö kua i̱ support kä 64 tribe. Ɛn raan wëë kɛ nɛɛkɛ. Ram mi ci nɛɛkɛ li̱w di ciɛ mɛ liŋ ni kɛ ɣöö ji̱n deri tɛm deri jiɛ. Thilɛ mɛ deri jiɛ. Thilɛ duɔ̱n deri jiɛ. A cuarɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɔn gaŋ nɛɛkiɛn cuarɛ ka la da bɛlɛ. Ɛn raan ɛ la wi̱i̱ kɛ bi wä, bi nɛɛku ti kɔn ti ca i̱ dap kɛɛl kɛ bi kɛ wä represent. Mi tɛmɛ la̱tkɛ. Bi nɛɛku bi kɛ wä represent guanan ti̱ti̱. So jɛn la gaŋ kɛn ama nɛy diaal. Kä thilɛ mi dee IO jakä bum. Mi cikɛ kulɛ thuk kɛ nɛy ti kɔn kua IO kualɛ jakä bɛ kulɛ a party mi jɔɔc run. Thilɛ mi bi jakä bum ci nhɔk ni IO ji̱ ram mɔ. Ci nhɔk ni jɛ. Kuat ti ri kuakä päl kɛ kɛn kɛ ti liaŋ ni kɛ. Ti diaal ti te kɛ kɛ a ji̱ ŋä la cual kɛ kɛ ti li̱w cuŋ. Ban ŋa̱c jɛ gɔaa wä bi gua̱a̱ ben kɛ wä bi ram wä nyuur run thok duël man. Ba ram wä gɔ̱r thok duël yɛn. An ci ji̱th yɛ lar. Ci ji̱th ɛ lar ba ram ɛ wä gɔ̱r thok duël man. Gɔaa ni ɣöö dee jiɛɛn. Dee wä jal kɛɛl kɛ gat guur kä te kä dee dämuɔɔr jɔɔdu. Jɛn gɔaa nɔmɔ. So ŋä ruac mɛ lar jɛ yɛ lɔk ti kɔn la ti la raan duɔ̱ɔ̱r kui̱ li̱eŋ. Ciɛ la kɛn tɛr a wä luɔc cäŋ. A ruac naan tämɛ Gabal i̱ muɔr i̱ ciɛnda. Ciɛ tɛk kɛ tɛr ciɛnda mi a lɛl kɛn a Gabal kä ciɛ tɛk kɛ tɛr muɔr mi a lɛl ɛ duɔ̱ɔ̱r party ni. So go̱rɛ guey. Min te ciɛndan go̱rɛ guey. Go̱rɛ guey kä yɛn gaat ti nan diaal kööŋä jɛ ɣöö jɛn bia ruac kä kɛ. Köömä wɛ lo̱c wä do̱th ɛmia nɛn nɛmɛ wɛ lo̱c wä do̱th. Ama kɔk ɛmɛ wɛ lo̱c wä do̱th ciɛ maari ɣöö bi ram ɛ wi̱i̱dɛ kɛ wi̱i̱dɛ. An cia rɔ̱dun bi ci yɛ. Gɔaa ni ɣöö dee ti kɛl kɛɛl dee lɛ nööŋ wa dee kɛ nööŋ thi̱n ɔ. Mi nööŋ ɛ kä ɛ ro̱l ja̱a̱ni. A cäŋ bä tëk alɔŋ bä bɛ li̱w kɔɔrɛ kɛ wecɛ rɔ mat kɔɔr jäŋä ni diɛ ŋa̱c ɣöö ci luaak näk kä te ja̱ŋ piny. Jɛn dee ŋuan nɔmɔ ciɛ ma. Wä lɔw kärɔ̱diɛn dee tɛny thi̱n te ɣɔk kɛ a jiɛ bi thäl pä tɔ̱k wä dɔl gua̱a̱r dee mɛ tɛth thi̱n nyuurɛ kɛ pampa thi̱n. Mɔ yɛn a kɛ mɛ jiɛ. Dee lɔw bä da̱a̱k a riɛk ga̱a̱c kä. Lɔw ti kän mɛ däk piny ni wal lɔw la ji̱ rɔ yiee rɔɔm. Kän amɛ tuɔɔk ni wal mi ci luaak nɛn cɛ wä gua̱a̱r dee mi tɛth thi̱n a lɛ dee nyin kɛ bitdä. An mi bam ni lɔw diaal. La rɔɔdɛ la wɛl liɛŋ pay cäŋ a cäŋ pay yiëë mɔc mi ca mɛ di ni̱n ca lɔw kakɛ. Lɔw ca ka kɔkɛ. So guɛy ta̱a̱dɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cim. Yɛn youth ti kɔn ti cäŋ guɛy ta̱a̱dɛ. Raan ci li̱w kɛ yi̱ mal ya jama. Cuarɛ li̱w kɛ yi̱ mal. Cuarɛ li̱w kɛ yi̱ mal. Gɔaa ni wä dee raan li̱w kɛ lia̱a̱m gɔaa mi ciɛ kɛ nɛy ti kɔn ti ci li̱w wal mi ti gaŋ ni cieŋ kɛn. Ciɛ kɛ nɛy diaal kɔn ci wä li̱w kä köpɛ gɔaa lia̱a̱diɛn. Kä palɛ ji̱ ruëë wä la lar kɛ jɛ kɛ cieŋ a kɛn cieŋ a ti kɔn nyieenyɛ kum. An kumɛ kɛn gaa lɔɔkä diaal kɔn jäl thi̱n. Kä ti kɔn ci bɛ rɛy lɔɔkä kä general diaal kɔn kä ti bäni kɛn gua̱th nyuurikiɛn. Kä gaat Akobo West. Kä kɛn kɔn ci luny dhɔriɛn kä West. Kä gaat Nyirol County, kä kɛn luny dhɔriɛn kä Nyirol County. Kä gaat Uror County, kä kɛn luny dhɔriɛn kä Uror County. Dee kɛ tɔ̱ dɔɔr. Dee kɛ tɔ̱ dɔɔr kɛ tɛkɛ ma bo̱o̱th dhɔl mi bi na wä thurɛ ilɔkä. Thilɛ luaak mi käp luaak ni diɛn ko̱r ci na dee tɔ̱ dɔɔr. Kä ci gaat dee wä rol buny. A ba dhɔr päl kɛ duŋ ma bo̱o̱th dhɔl. Ca dhɔr dee päl kɛ duŋ ma bo̱o̱th dhɔl. Mi wecɛ wä kuɔth thi̱n ma bo̱o̱th dhɔl a jɛn bi jiɛn rɛy lɔkä mɔ kä jiɛn ma bo̱o̱th dhɔl rɛy lɔkä bɛ jiɛn la wä cɛ lɔ jɛn näk. Jɛn gua̱a̱r ruacɛ thi̱n nɔmɔ kä ruac jɛn puɔ̱nyɛ mɔ. Kä jɛn lɔ ni li̱eŋdɛ. Aŋu cia ma bo̱r kam General Lugɔ. Mëë dan tɛɛr yɛn mi cɛ lar. Rɛy ni tiɛ kɔn ni ka̱ny ni luäŋ kɛ dɔ̱ɔ̱k yɛn gaari diaal kɔn te piny. Cɛ nɛy tin kɔn cɛ thil pɛ jiöt rɛp ɛŋä kɛ dee. Mi ciaŋ a rɛp kɛ dee te mɛ ca köpɛ ca käpɛ bikɛ bɛ lɔw. Ben yɛn lɔw baŋä bɛ näk kɛn. Rɛp ɛŋä kɛ dee kä mi ciɛ jɛn bä luɔc kä Makal. Mëë lar ma bo̱r rɔ bɛ luɔc kä Makal ci ɣä ŋäc jɛ thilɛ mäth ni rɛy lɔkä. Ma bo̱r derɛ ma ci wɛl kɛ la li̱ny kɛ di̱i̱t ro̱l gan bal. Derɛ li̱ny kɛ di̱i̱t ro̱l gan bal. Ciɛ bɛ lo̱k ba yɛ kɛn ma lɛl kɛ lɔ li̱ny kɛ di̱i̱t ro̱l ciënda. Ɛnɔ mɛ ciɛ riet cieŋ. Bɛ wur mi cɔal kɛ Bol, ŋa̱t kɛ Bol Cuɔl ya kuay kɛn wä tɔŋ liɛ bɛ li̱ny kɛ di̱i̱t ro̱l cieŋ ɛ biɛ. Mi ma bo̱r kɛ li̱ny kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyä. Kɛ gat kɛ Tör Cieŋ. No. Kä ni nɛn thok nɛn kiɛn tëë kɔn kɛ ɣöö kɛ nɛn kiɛn la nɛn kiɛn ni ciɛ läŋ kiɛn. Ciɛ yɔl. Kä ni kɛn thok nɛn kiɛn tɔ̱ kärɔ̱diɛn. Pay rɛy ji̱ naath ti tɔɔt ɛn tämɛ kɛ ma cuc. Rɛy lɔ, rɛy muɔ̱r. Pay rɛy ji̱ naath ti tɔɔt ɛn tämɛ rɛy ciënda. Kɛ ɣöö gaat ciënda thilɛ general ciënda mi guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn kui̱ mi tekɛ thi̱n. Ɔ wäl nyääk. Ni ɛn wäl ni ɛn rɔl ciëny päl kiɛɛr ca daap thi̱n thil ram maar jɛ. Thil ram mi jäl jɛ kɛɛl. Thil ram mi jäl kɛɛl kɛ wäl. Pay na jek a kɔr gat kör gat luaak. Aŋa bi, aŋa dee luaadɛ kulɛ päl ci wee tɔ̱ luaadɛ ma kɛ duŋ ram kɛ. Ba gaat na ba kɛ tuk kɛ wä jɛn ɛ cɛ lar kɛ lɛp dee ba kɛ nä män gaat. Ri̱t ɛn ba nhɔk kɛn ɛ di̱t. Ba nhɔk, ca bi nhɔk kɛn. Jɛn kulɛ ruac kɛ ŋäk kɛ yɛ, jɔw den ɛmɛ la liɛŋ jɛ gɔaa. A cia cuɔth jɔk ji̱thdun. La liɛŋ jɛ gɔaa. Go̱rkɛ nɔ ba wä lɔcdun, ɛmɛ lɛ rɔɔdɛn tämɛ. Ma bit kɛ kä ma ji̱ a i̱ ɣöö a lar yɛn ni cäŋ ɛ dan mi ca wä bak bä ni thi̱n kɛ leth lɔaac ɛ jäl kɛ kɛ. Thilɛ mi ca lɔaac. Ca dee lar ɛ jiäk, sorry. Ɛ? Thilɛ a ji̱ mi dee ŋuɔr ilɔ kä tämɛ dee nyɔk kɛ mi kɛk kɛ ilɔ kä cia dee nyɔk jiäk. Ci jiɛn. Lakin mëë ca wä guic kɛn kɛ wä kɛn kɛ wuni ti ci dieth kä kɛn kɛ kɛn ti lɔɔkä. Cu kɛn lar inɔ. Ɛ ji̱n ba gaatkiɛn nyɔk näk kɛ näk ɛ wal mɛy. Ɛ kac ni ciɛ nyar kuay. Ciɛ nyar kuay. Ciɛ nyar kuay. Ciɛ nyar kuay tëë ca kɔp wä ca lɔ cuath kɛn kɛɛl kɛnɛ kɛn. Kɛnɛ te kɔn cɔal kɛ ciɛ lɛ. Ba nyɔl ni kɛn. Dee gat a kɔp wä dee kɛ nyɔl juɔc kɛ käni. Cɛ ram mi wee ro̱l ji̱ käny. Ro̱l ji̱ käny ci na wee thi̱n kɔ ya na juɛl ilɔ käny ni dan. Wä na thi̱n bä kɛ mac kɔ la mac na thi̱n i̱ ciaŋ. Cieŋ ni mëë la lat tha̱a̱ŋ na bä kɛ bä raar. I̱ ji̱ ilɔ wä tɛm ma pac pac ni jɔ yiëër. Ci dit a wä te na pac pac jɔ yiëër. Ɛ wä la wä kɛ mac thi̱n thilɛ kɛ pi̱w kɛ lɔ̱ŋ. La wä kɛ mac thi̱n. Ti ram mi wä tɔt, ŋa̱t kä, kɛ duŋ ciɛ nyar kuay kɛnɛ ŋa̱t ni. Lakin liɛŋɛ. Amäni yɛn gaat ciɛ nyar kuay kɔn te kɛɛl kɛ mi wä jiɛn wä liɛŋɛ la lɔw. Pälɛ ma bo̱r wa loc kä Mɛlɛkal. Ama bo̱r mi jal kɛ jal kɛnɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ to̱c ciɛ. Lakin ram mi wä wä kään ci liɛŋɛ nɛmɛ bi li̱w. Ca i̱ bi päl. Ci gaa lɔkä ci bi tɔ̱ raar kɛ duundun. Ci gaa lɔkä bi tɔ̱ raar kɛ duundun. Kuala mɔni yɛ kɛ wukit kɛ bia car jɛ la ruac kɛ ŋä kä social media ni ciaŋ. Go̱o̱rɛ jɛ ba liŋ mɔni supporters kun kɔn te riɛ ga̱a̱c rɛydiɛn kä ŋa̱t. Tin diaal ɛ gɔaa kɛ yɛ rɛy kɛ duŋ kuäärä kɛ ba kuäär jɛ kɛ ni jɔ̱ŋ kɛ lɛy. Tin da̱a̱k kɛ naath ɛ kɛn. Ji̱ luaak biɛ cu go̱r bi li̱w kɛ duŋ politician mi cäŋ ni gatdu cɛ dee mɛ lɔ naŋ duel gɔ̱rä. Biɛ cu jiɛ ba jɔl kɛ lär yɛ lar ni yɛ lär. Lar ni yɛ lär. So jɔmɛ jɛ nan bä pek thin. Wä yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔl kɛ lɔw. Ti te rɛy lɔkä nhɔkɛ yɛn nɛ kun. Ca jiön yɛ bia kui̱ bia mat rɔ kui̱ bia nyieny na nɛy ti kɔn luaŋ kɛ ko̱r yɛn kɛ tër ŋäni ŋäc yɛn mëë di̱t ɛ ya lat ɛ kɛn kä kömi. An kän kɛ wä ko̱r ɛn ɛ kän diaal kä köpɛ. Mäc ti kɔn ca nɔŋ rɛy lɔkä mi lar ɛ nambärun, nambär yɛn yɛ tämɛ. Ca kɛ dee puɔt ɛ gat kɛ ɣän an yɛn ɛ kän ti kɔn yar ɛ lɛl.